Família husi saudozu Maulear ho Bilear hamutuk ho oan-mane na'in-rua, José António Pereira Carverino ho Luli Hario Wirawan, hasoru malu ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Dili. Iha sorumutu ne'e, saudozu Maulear ho saudoza Bilear nia oan-mane rua ho família sira hato'o agradese ba Prezidente Repúblika no ba Estadu Timor-Leste, tanba bele fó kondekorasaun ba ninia aman-inan sira. Eis-deputadu bankada Fretilin nu'udar família saudozu Maulear no Bilear, Eládio Faculto hateten, Estadu sei fó rekoñesimentu ba saudozu sira-ne'e, tanba ninia kontribuisaun no dedikasaun ba prosesu libertasaun nasionál. Tanba ne'e Estadu sei kondekora sira ho Orden de Timor-Leste. Ohin mai halo audiénsia ho Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika. Iha ne'e mós, Señór Prezidente da Repúblika sei atribui kondekorasaun Orden de Timor-Leste ba saudozu Maulear ho saudozu Bilear, saudoza Bilear. I, entretantu, iha ne'e, hanesan família, ami agradese tebes, boot tebes ba onra ne'ebé mak Estadu atribui ba família ida-ne'e. Oan-mane José António Pereira Carverino ho Luli Hario Wirawan agradese ba Prezidente Repúblika bele fó rekoñesimentu ba sira-nia aman-inan nia luta ne'ebé halo ona ba nasaun ne'e. It was an honor to meet the president. Ha'u sente onradu tebes hafoin hasoru Prezidente. Ha'u sente umilde tebes ba respeitu ne'ebé mak nia hatudu ba ami-nia inan-aman, ba saida mak sira halo ona ba nasaun ne'e. Ha'u hatene saida mak ha'u-nia inan-aman halo ona ba nasaun ne'e. Maibé ha'u la espera katak ne'e iha signifika boot tebes ba povu nasaun ida-ne'e. Sakrifísiu ne'ebé mak ami-nia inan-aman halo. Ne'e duni ha'u sente onradu tebes tanba Prezidente bele rekoñese ba saida mak ami-nia inan-aman halo. Honored that the president recognized what our parents did. Pertama-tama saya akan mengucapkan terima kasih untuk Bapak Presiden atas kesempatannya yang diberikan untuk kami dan juga penghargaan kepada kedua orang tua kami karena sudah ikut membantu negara Timor Leste ini menjadi merdeka, berdaulat seperti sekarang ini. Kami harap ke depan Timor Leste bisa menjadi negara yang semakin baik lagi ke depan, dan semoga Tuhan selalu memberkati Timor Leste. Saudozu Maulear ho Bilear nia oan sira António Carverino ho Luli Hario Wirawan obrigadu tenke moris namkari iha ema nia rain tanba konsekuénsia husi funu. Oan na'in-tolu tenke bá moris iha Austrália no ida tenke bá hela hamutuk ho militár Indonézia nian balun iha Indonézia. Eusébio de Oliveira, Jaime dos Santos, GMN.